Kini Indonesia ekspor ke Amerika, Jokowi gunakan kapal raksasa. Presiden Joko Widodo resmi melepas ekspor produk manufaktur dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara ke Los Angeles, Amerika Serikat secara direct call atau langsung. Produk yang diekspor ke Amerika meliputi tekstil, alas kaki, hingga logam. Sore hari ini dan melalui pertemuan ekspor dengan kapal besar, kita ingin tunjukkan bahwa ekonomi kita tetap berjalan dengan baik, ekonomi kita tetap tangguh dan terus bergerak. Melalui pelepasan ekspor dengan kapal besar ini, kita ingin menunjukkan bahwa ekonomi kita tetap berjalan dengan baik, ekonomi tetap tangguh dan terus bergerak. Dengan banyaknya produk manufaktur yang diekspor dan secara langsung tanpa transit, dinilai mampu menurunkan biaya logistik. Setiap kontainer menghemat biaya kurang lebih dari 300 US dollar. Dan ini akan memberikan daya saing produk-produk kita terhadap produk negara lain. Perlu diketahui, kapal layanan Direct Call CMA CGM Tage tersebut dikelola oleh PT Pelindo sebagai salah satu BUMN di bidang kelautan. Kini Indonesia maju.